Tingnan niyo naman si Johnny Boy. Nagpapalambing. Johnny Boy. Nagpapalambing si Johnny Boy namin ah. Johnny Boy. Johnny Boy. Johnny Boy. Sit, sit, sit. Mag-sit, Johnny Boy. Porkit wala akong pagkain. Sit. Good boy. Down man yan. Turn. Dito. Ano ba yan? Ang likot naman. Turn. Good boy. Sit. Down. Good boy. No, no. Mapaplas. Mapaplas. Mapaplas ang loko. Mag-sit muna. Mag-sit. Sit. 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 Down. Turn. Turn. Good boy.